BJP ni candidate keha pho kroi khe, oi, Chhattisgarh ni candidate darai, Tripura wo darai nimo broi mano vote keha pho darai di. BJP ni candidate keha pho kroi, oi, Chhattisgarh ni broi ma hire ti ero candidate khe ma broi mano vote keha pho darai di. Inqilab zindabad. Inqilab zindabad. Omo tei mphai ni podom bacha thanngma broi mano vote keha pho darai di. Omo tei mphai ni podom bacha thanngma broi mano vote keha pho darai di. Inqilab zindabad. Ni mulyoban vote no. Are bai takhu rao, tini yo betha khe kau samchu ou, chung hangha no phnuh ye, buskang bo Tripura wo political wo chini Bru pho leader kaham bahcha ye, je party phai pho leader kaham ong ye, Bru jati no tuisanai no panda wo, akhe buskang wo chung India jut ong ye, chung pai ye phai khe, Delhi yo jodi se chung Narendra Modi no phikhlai ye, jodi se chung India jut government ong phai khe, bo Tripura no bre bre khe ma tong chung istihar snam ye tong ou, abo istihar saha sa nung sing yo baihkhouh nai, abo istihar mote no chung samung tang nai, are bo ye chung phai di, kaham kaham khe ye chung tanglai nai, tre keha brouh phai ye ro phil saphaimo bai, tre keha brouh ro phai ye rang ri phaimo bai, abo ni ma bai khe ye khaphang ta gori di, abo ni ma bai khe ye ta phil yag di, bkha krao khe na, taoh bo sraman sing yo. Bo April 26 tarik jora chung bkha krao khe tong ye, chung buskang chini bromnang Rajendra Reang no plai khe ye, bo Gosiram, bo Dosda Bazar, bo Anando Bazar, bo Kanchanpur, chini purbo asol ni je area tongmo, chung bkha mnoimo bai khe ye, khaphang mnoimo bai khe ye chung, yak bo ala yakoung bo ala khe ye chung, ara phurti khe ye chung, rcham sa ye, yaupha kho ye, chini kau thangma chung phnuh man bo panda wo ang chaija ou, are bo ye, jora bupang ya ba, boron jora no ang thonma chung nai, are bai tre waiha, takhu rao mkhu rao, jesuh ro bazar wo tongnai, akhe bo khorang je khnasouh tongnai takhu mkhu rao no, tre waiha, ang kabau jao, phai di, chung, taoh wo je chung khnamo mote wo, Kriti Singh je taoh bahcha tongnai, bini mchu raja chá tong phung ching yo, chini Bru no sodesi ching yo ruhkhlai ye, sitri siyan khe ye, bini mchoi Sosti Somiti hing ri phi ye, bini mpha Dumbur toi phekhai ri phi ye, bini mma Tausi amui yo, nini, Oboyaronno blung tang tang jani mai hing ye, hai phuri pai ye toinai. Abo ni bsa, abo ni bsu, Kriti Singh no chung vote ya mani. Chini baithang, thui thang ha, kau sam chilaimo, chini bromnang Rajendra Reang no vote bang bang khe ri ye, plai khe nai hing panda wo, nrao brao joto ang Congress ni ong ye, nrao no kchaija ye, aini kautma ron jora no pai ri ha, joto no khakchang ha, India jut long live.